Hinkhe sindo sab phaijak naidi. Naisong phaijak norok nukha no sini mankha na sabo sabo obo. Hinkhe norokno tini ang swngna muchungmani hinkhe hai se, borok tini sindo bike twlangmani hinwi phaio ani mwnaisong no kwlaio. Dalbi Dalni owner obo khe news channel ni. Yango hinkhe mwnai Bisalo to jotono sinio. Norok tini boro thanani wngwi ready wngwi phai. Mano ang je Debguru no rwsawi gan rwchapmani. Mane bono lobwi rwchapkha ta mano. Bono lobwi rwchapmani, a gan ang tabuk khwna rwnai. Khwna di. Iko, o gan. Mar tongo hai sini gan bo. Mar tongo. Thoko kisa suka. O gana nwng rwchapphuru, jephuru rwchapphuru nwng bahai khe uansuk rwchapkha na gan. Omo ang do uansugwi omo kaisa ang bo se horo se do. Horo mane tamni uansukha hwnkhe bo omo kaisa rwchabwi tong do, gan kaisa bo rwchabwi tong. Hwnkhe nainai gana uansuknai. Tam theba ma sano. Gan tam theba ma sano. Hwnkhe bo to tabuk borokno thokogwi kisa chai tongma ba. Omono rwksawi ang o gano rwchabwi naisinai. Hwnkhe ang mane ani bwkhao tamjani phaitari kha o gan bo, sachi mali hwnkhe ang kamini borok kisa se khwnarwi rwkha. Bahai omo thepai rwkha sano mani. Eri miji bai omo first class wngnai. Pura mane thik wngjak lai suba ta. Hwnkhe bo laga hwnwi rwkha ba upload khai rwkha. Wa se mani hwnkhe haphur to ani channel morom chibon phla. Hwnkhe views kisa phaima tongmo kha ta. Omsorong ta bai. Tini ani je sana muchung mani. Hambai mwnaino, sai khwna rwmani bagwi tabuk mwnai Bisal. Sai khwna jotono phung kaham, chini phung jora o bai chwngno bini nogo phaikha se, bini nogo phaimani. Aswk phung aise se phaima se kosto khe chwng mai mui sung chari rwo, obono belai khe hambai ma rwo. Hinkhe chwng tini actually thangnani plan hinkhe Ambassa Kolai District Hospital thangnai. Tai hinkhe chini kaisa mwnai bukhukjwk tamjani mung ang mung bo se muitu kwrwikha, bini kaisa bemar manjak tongo, Mpox hwnwi, monkey pox ta, mane o bemar manjagwi belai khe rang puisa kwrwi chubachu nangwi tongkha, hinkhe chwng bono jeswk mansak chuba laina hinwi malaina thangwi tongo. Hinkhe je ani baini video nai tongnai rok, eba khe baino support khainai rokno belai khe hambai, jeswk mansak baino support khaima bagwi, rang puisa bai support khaiya phano, aswk jora twi phano chwng support khaina nang borokno. Hinkhe chini Dal Bidal bo belai khe hambai. O jora o bo ano loge rwna phaima bagwi and baini nogo phaikha. Baini interview naikha, tinini video khe chwng kunu video ya, just entertainment. Borok bai haino kisa enjoy. Chwng life o sob somoi sad tongwi bo wngya. Waisa waisa enjoy bai khaina nango. Kebo negative ta uansuk thwima. Mane tamo borok waching muching wngna hwnwi ta uansuk di, just borokni bo chwng waisa waisa chini bo life tongo ba. Chwng bo kisa misa entertainment khaina nango. Hai se, hai khe khe se chini rugi sugi bo kom wngnani hai de na. Obviously. Sob somoi chwng sad o ba, sob somoi chwng emotional o tongkha hinkhe, chini rugi sugi bario, eba khe chwng tension o kwlaikha hinkhe depression o thango. Aboni bagwi lukurokno belai khe hambai, baino kisa misa support khaima baino belai khe hambai maro bo belai khe ano support khaio, jotono bo support khaio. Hinkhe phaidi chwng jeswk mansak baini video nainai hinkhe chini je tinini video chwng khaina thangmani, baini video bo nok last dige nugwi mannai, clip onek nugwi mannai. Hinkhe chini video bini onek nugwi mannai chwng tabuk. Kha khaio baini video joto nugwi mannai norok hwnwi. Hambai lukurokno. Hambai. Hambai. Bariya kho bisi ma kaya kho. Gana uko thwi gari hine thwi dai gana kho gana. Garan pore gobo no kho ta. Hingke tao doctor tam hwn bono mane hamnai rok hwnsa sa. Hamnai hwnwi sa. Hamnai hwnwi sa na. Bo no ko tlang di, di o tlang di mani. Chwng rang kwrwi hwn twrang ya ta. Twrang ya rok na. Aro thangkhe rang nangya de. Bahai bo mane agi rogo tamo chawi wng amorok. Puila bo, puila bai khe bo sai kotor khe phai chibon kha. Puila bono oro. Puila noni moi khnala. Puila bai khe boni bothai thaijak de puila rogo. O norok sidi khe rok khai kwrwi khai. Nukya kok khai kwrwi khoroksa sidi tongmani sa o. Haini motok ma rok khai maya ta. Gano thwi porikha rok khlai no thwi rok bo da kaham nukha. Aborok khe simi khai maya ta doctor ya ba. Hingke doctor khe tamo bemar wngkha kha tamo. Chicken pox da hwnwi. Chicken pox na mpox? Mpox, mpox. Mpox ni sawa. Mankhe ta mwkhrani bemar manjakha ta bo. Hwnkhe aboni Aboni kuno report rok de tononi yago? Kagoj rok ta? Tam mungsa bini? Mamata Debbarma. Mamata Debbarma na? Emni bini je starting mani khe koi bosor wngkha na? Ha? Starting mani obo khe start mani. Je wngsa mani koi din wngkha na? Bono agini sai hamya khe to balok kha, bothrai man khe balok ya. Bothrai man balok na? Nini tam kwlaisa? Nini mwnai se na? Nwng bini bai? O, khe nwng khe okra? Tai masa tongo. Tai mangnwi chwla masa bwrwi masa tongkha nogo. Hwnkhe nok bai khe rok chalai sa bono do nainai. Non. Nainani se abo bo hamya. Sinijak rang rok bo kwrwi. Hamrwi bo mango. Yaphai rang bo kwrwi kana bai. Bono ang naharna bai tonglai nang ta. Kaplai mai bo chaya hwnkhe ba. Bono ba chwngbo bo log rok ma tong. Kintu bono tam chari tong sa tabo. O mai bwtwi rok. O mai bwtwi chari khe chari miya na o do khai. Do khai. Do khai.